Kuninang, saikin hai Langdon ismahasan taingkasia sitanda. Matu manaskal isan sia 12 tu umumtan. Mahtukatan na pasadu, malis Bunun a patahu mas bahlu tu Saiduan. Lau pakadau na, tangu sakatan mapasadu mas kaimanuan tu nasaduan, 新聞重點。 Madhang sia paliuni mas pisuni mas bulan busul a siadau at kasmuavas siadau ispaliuni hai mada takasias 高雄市政府 mas pisuni mas bulan busul lan hai ainin tanas ispalusdang ispatahu. Mada mapaiu a Bununan hai nautu katai insum nas mamita tu asa tu mamaun na mas kaunun-kaunun sanglaf undua siadau at namapacinhat bas lutbua siadau at au naniang dah damus dah patu gangtan hai. Mumu tu sia mas 慈善基金會 a siadau kau sain sia kalingku 卓溪鄉 mapaska mas andia hongpauan hang sia ispahusil sia patu saba tu uvatu isnavanang tan. Bais mada isan sia hulansu cia hang sia madau a sias pailiuni mas sinilinis lumah tan has mot kahuhudaingat hang siat supa hamai si habas kauni si mempawa ais nakacintung hat hai mada sia pali tana mada Bunun hai tubatu sahladang ai. Hai, lau pakadau hai na satangu sakatan masivit mas isan sia mita tu Bunun tua tu asang hai makua mada tus a sinaduan. Sahna tamasivit mas isan sia asang tu kailuvluvan. Ungat nasahnak tamasivi tu aituhanian, namakumaza hudan. Sinaduin ta mastus'a hai na mapatahun kaza sibahlu tu sahiduan. Katavin, paliuni kai tu maza antan sia Takausi gani cia sias mizuhu cia pisuuni mas bunat busul a maza bunun hai tu paun kasma mas sias unhumaun saudan mas bunat busul cia hangsiat maza sia Takausi ta na 政府 hangsia ispakukusuan naya. Hai ciuni mas maza huingan hai ana masang mas saliva sadu mas maza dia daila da 原住民族基本法 hai namakua maza sia sinpaliuni a siadau. Hai masa isian sia katavin, au tu kapaliuni tu maza sia 高雄市政府 an mas pisuuni kai mas bunat busul ta na bunun hai ingadak sia Tautubuan tan hai muhna sia do paliuni. Hai masa isian sia Tastubuan masan han pitu tu hanian muhna maupa cia muampu ka siadau hai aidi na sias mintasa maza English kinan mapintasa mas sinaduan. Tu paun imita tu dalah a siadau at kasmuaf kahuma siadau at nasisaisan, takisain kai sia gani mizuhutan. Tastubuan masan han pitu tu hanian sia mas itu Takausi da ging paingaf taskun mas 律師 林三嘉 mingna sia 高雄市議會 tan hangsia muskun masihutan paliuni tu napikuna siadau na maza sias pisuuni kai mas bunat busul ta na bunun na napikuna ta na maza iunhuman hai itu uni mas 律師 tan tu sinindangat hai mapintasin mas sinivitan. 上個月這個高雄地方法院的行政訴訟庭的法官裁示說，族人可以跟這個高雄市政府進行3個月的和解。那所以我們今天在這個高雄市議會，在這個伊斯坦大貝爾夫的議員的協助之下，跟高雄市政府的相關部會進行相關的討論，那也順利地達成了一些具體的一些結論。 Ging munhuhuma tu bunun sihu ta na siadau hai mintau maza inta na sinpatupa tangus hai maza kai sia Takausi a sihuan hai muhna kudi maival a siadau hai apa tu makua maza antan sain ta na maza sias huma ungat malandusa hai kahna va maza daila da asa tu siakuta va maza isunhuhuma ta na maza kinli a siadau malantau maza sihuan hai mais na kahna mas daila tan hangsia hai maza sias bunat busul na hangsia hai pinunia mas tu paun lukis amin a sian hai maza kai a paingavan tu pasian tu asian tu sinpaliuni hangsia napatasan a siadau pinunis kukubung punasainun sia 高雄市政府 tan. 依照所謂的水保法來開發種植梅子，這個是呢，不符合原住民族生計權的一個正義。 所以我們今天呢，邀集了我們高雄市政府所有的業務單位，副市長呢，也朝兩個方向，就是和解的大方向。第二個呢，就是用輔導的一些方向呢，來解決種植梅子的一個梅農的權益。 Aza kata na Takasia Gani, Bunun Tuza, Pisu'uni mas Bunad Busul taan hai saitan a kanadanta mas taan laubak do isu'in huma. Gingan kai paingavan tu pakaisian tu mus'anang maupa cia 81 mapintasas Inglis kinan a siadau na kanasainan cia maza sinkuzakuza siadau ispasadu mas huingtan tu nguat na mapasikuin maisin a maza sia sinpaleuni sinkuzakuza hai. Landun maza tu dazu. Takisain sia takau cia tu sias namasia cu, aitu saya tu paun tu sias Taivulan. Bunun Tuza, asaya hai ingadak sia dia mumua mamashus sapu za 消防分隊, minuni mas Daili 小隊長. Hai masa isain sia tastubuan vau tu hanian 11 mataz. Hai maza sias tastulumahan hai mas hadang tu cisiuni au badau mas katuatua tu katalpatazun at maububu hai ka maupa cia mataz hai kausain sia takau si tu sias sihu cia silaliva. Masa isia tastubuan vau tu hanian, maiuni mas isain sia namasiatan tu sias maishu mas sapu zan dia mumua 消防隊 an hang sia Daili tu 小隊長 kaunian 嚴正華. Iluma hasian hai cintunghaz kavavan, mapaiu hai 11 nin midadu. Hai madan tana taslumahan hai masahadang tu ciuni au pa maskat, mas mua tu supa hakut kudaun a siadau at miahdia siadau at kat, maupa cia tu is'ataz. Hai kausain sia takau si tu sias malunu tu parlavian, 副市長陳其瑜 tan silaliva kai tu makaminga sian ka cisiuni mas kasupa hakut kudaun at matazi. 要因病死亡，我覺得是根本是差得很多，又是他們對這個真的沒有公平，也沒有公道的。 因為當時吼，他在上班時間已經都有那個身體不好了，結果呢，他硬撐，因為他是代理小隊長，然後他要等那個小隊長來了才能交接啊。 Antala mamaza sias malunu palalavianan tu, maza ina tana sinsilalivan hai, nakat pakasainun sia tuza tu ka asian au pa hai ciuni mas kat mahusba kutkudaun is'atadi. Nguat na kanasainan cia mindangat mas naitan siail kudakuda. 我想我們會盡量往這個因公死亡的一個角度來協助家屬處理善後。 那我們也特別交代社會局，針對嚴正華他的遺孀，他的小孩未來的照顧，我們市府也會盡最大的責任來協助。 Ungat iskalunan nai tana 社會局 an tu asa tu mindangat maza itu 嚴正華 tana maza taslumahanan, ai imangas tana uvaz hai na mamikuain tana maza inhumisan, asa tu pisialav nian saipuk. Ungat asian tu sias mikua tu is'atad hai nau tu na pisialun mantuk masailang. Landun maza tu dazu. Na mindangat mas kudakuda tu Bunun kai, masdang mas sihal tu mais isain sia kutkudaun tan hai makua tu kutkudaun at maupa cia tu kat maipi is'ubub is'atad. Hai papia maza mataiklas a Bunun, isnavan a Bunun, mapatas mas ahil tu nasaduan miliskin tu. Kanasainan sia ahil tan hang siat, ana masdang mas mapinmak'af mas sihu tan, tainsun mas mita tu Bunun tu, pihusbuava sian tu sias sinbatupa. Mumu tu sias 勞委會 masa isain sia mintaulu masivaun 29 tu sias Hamisan hai kahnan kauni maza sias tu paun kudakuda mataz hai na mapasikua maza sias sinsaisa maza sias dailaz hai inkatudip hai nau tu saulaubak adau hai minsupa hai na maupa cia mapasisais. Saulaubak adau hai maza maupa cia kudakuda mataz mindahpat mapasisais hai nau tu niangakatan mamahtu mas duma tu sias kukatan. Mita isain sia Taiwan tan kaupa tu masan tu manga maupa cia mapasisais hai nakad sausain sia vau a Bunun a mahtu usisaisan. Nguat isain sia Hulansu tan hai na sausain sia 3 tu 7 tu mavaun 24, isia Finland 2 tu 7 masipatun 24, isia Inggilisu sausainang sia mapusan 29, isain sia Lipun tan hai sausainang sia masan 4, isain sia Korea cia hai sausain sia maimaun 24, mais paun cia mapalusdang hai nau tu inisin sikaikatan sia Taiwan tan. Tu pakaya mataiklas a bununan tu cismaza kata nitu masiala sinpasisaisi tu nui maza mita sias dailazan hai nitu mintasa. 職災補償沒有單獨立法，而是散在不同的法令，包括勞保條例、民法，還有職災勞工保護法，它都是分散的，而且裡面有一些衝突。 Laupakadaukai, anda mumu a 勞工團體 an hai masatatala tu cihuan nakahna mas mumu tan hang sia mas isain sia ai tu painsanan tan pitutubuan tan hai au namahtuin minaiza mumu a 勞動部 a siadawat maza maupa tan a sinpasisais hai namastanin tu pihusbun hai. 我們期待職業安全健康署，勞動部成立了以後，至少有一個專責的單位是來負責這一塊的。 Papia singnavana bunun a siadau kanasainan sia ina tantu sinaduan, mapatas mas ahi tu sipulun tan a siadau kanasainan tan midiskin tu hadang a maza sihuan mas mita tu bunun tan sahusbuan mas sai tantu sipaliuni. 應該把這個研究如何轉譯變成政策跟實務上面來照顧勞工。 Laupakadau maza sia kudkudaun tan hai sanasainan sia makuasu a maza inatpuan kinakudkudan. Hai maza kaya mataiklas a bununan hai tainanulu tupa tu mais maupa ca tu kat mahusbu a kudkudaun hai mindahpas au sain sia is'atad. Hai asa tu pihusbun a siadau miliskinat maza sihuan hai asa tu pimantukaf a siadau tu napasikun a siadau ami mapisial hai. Landun maza tu dadu. Laupakadau hai na masivit ina katan mas is'uanbuk 活動訊息。 Ingkasia tas tu buan napusan 26 tu hanian sau sain sia 21 buan masanhan 7 tu hanian isia nantuking 同富村草坪頭 tan hang sia kalipuhadan dan. Isia 21 buan tu 21 hanian sau sain sia 3 tu hanian hang sia sia nantuking 小半天石馬公園 mapasadu amin mas puah tu dandan. Isia 21 buan masan tu hanian isia taituking 海端鄉 tu paun sasbinat mas bunun hai muanpuk. Ingka laupakadau sau sain sia 21 buan napusan 28 tu 9 hanian sia nantuking 木木文化局 isain sia dia ningap daingat a 日月潭 mapasavai kahudas. Muhna mapakilim ta mas kudkudaun. Isia 南投市達宜實業股份有限公司 isain tan mindangaz a kudkudaun. Isia 南投市九引工業股份有限公司 isain tan masubu a kudkudaun. Isia nantuking 埔里鎮濟南實業股份有限公司 isain tan ma'asik mapasianingsing. Isia nantuking 仁愛鄉蜜月館大飯店 mindadangaz tasu kilu. Isia Takausi 路竹區碩禾電子材料股份有限公司 isain tan kudakuda. Isia Takausi 仁武區中餐服務人員職業工會 mapapatas a kudkudaun. Isain sia Takausi 鼓山區 明誠日光精品旅館 mapantalas bunun a kudkudaun. Isia Takausi Huzang 必祥國際行銷有限公司 mapantalas bunun a kudkudaun. Masumsum kai tu mahtuang amin ingkaduan nas masal kudkudaun. 祝福大家都能夠找到喜歡的工作。休息一下，馬上回來。 Maza imita bunun a misnahabas hai, hadinga hai, na asangas tu isnabas maidadaang na, ai tuza tu na asa tatu macimananu, mapasnaba mas, hadinga cin, isain mas, maidadaang na, imita tu sidu hai, na nitu isuka hadinga, na nitu isuka imita maza paun tu, singkudakuda, singhumi sia, isian sia imita tu bunun sidu cin. Paliahna ta mapatahumas dahpa, 癌症, gang. Mis isain sia Taiwan taan malmas'an tu is'ataz hai ais nautu malngangausa siadau. Hai asian tu sias dahpa tu gang hai mastan mas'adia kaunian silupa dahpa gang a 大肠癌. Hai masmu'a tu maupacihang sia hai madan dia mapaiyu a bunun hai tahu kai tu ciuni mas maza kata na sia Taiwan a bunun hai masmu'a tu mazima mamaus adia maza pipinaklang a siadauat, kikinal'ing a siadauat, adia kaunian hampau hai masmu'a tu kaz avul a siadauat, masimal hang sia hai maupaca tu maibi damus mauta tu dahpa. Hai tua tainanulu kai a maza mapaiyu a bunun tu akatan hai mauna mas kaunun-kaunun, sanglaf, un dua siadau bidak-bidakat na mastang mas mahtuang mapacinhat bas lutbuat au na masamuang damus dahpa hai. Bai, mais maupaca tu kaz mududuhduh a siadauat ais kakishaidang hang sia makamingkasis dahpa aiza tu paun itu silup tana gang ai. Aya tu tacini na kazang ka 59 tu sias mais na sia duma tu kuni tu uvaz kau Taiwan taan isnavan. Maupaca tu mududuhduh a siadauat madahpa cian tautuhanian hang sia ais kakinhaidangin. Masalaupang hai ka makamingka pancianan na siadau kaz mitmang kausain sia sizas iutan mamaun hai nitu minsisiala siadauat kausain sia makamadaing tu paiyuan na siadau mapasihal hai ais cinhuzauni itu uni hang sia mas silup tu gang ais. 他拉肚子可能是當時的一個急性的感染，只是說因為他合併剛好拉得比較厲害，那腫瘤也比較大了，那合併有出血的情況。 Kanasainan sia mumu 衛生署 tu sinsipul hang sia sia Taiwan taan malmas'an na is'ataz hang sia hai kansain sia gang tana is'ataz hai nautu na aizin tu malan 27 hai sai tana is'ataz. Ingadah tadau hang sia hai mastan maskaz itu silup tu gang tana sias is'ataz. Na aiza tu 17 tu masanhan tasang. Muacin mas itu hataz bak sausain sia ngulus taan hai maza kaya sinaduan hai maza silup tana gang hai makanididi tu minsupa hasan tu dahpa alang nitu sin mas ka uvaz ais. Maza sinipul mais kaz kaupa maimaun tu taiktaik hai nautu aizin a bunun a damun tu tasa sai tadau tu dahpa tu pakai mapaiyuan tu ciuni mas maza kata na sia Taiwan tana bunun hai mazima maun na sinpapaklang a siadau hampau mas andia maza sias kinukalhingan andia tuklukan hang sia hai sai ca kanasainan ca mindahpa. 它裡面可能有些油脂，或者它一些 chemical， 就是一些化學的成分啊，會刺激腸道黏膜的增生或者是變異。 Tainanulu kai maza mapaiyu a bununan tu maza itu uni masilup tana gang mais laupang hai ukas kadahpaun. Mais maupin ca tu kazing kaz kunata mas haidang tana hang sia ais kataunasainin sia kapisingun tu sias gang tana hang sia. Hai tu pakainian tu maza katan maza iskakaun kaumana va maza kinunias ka avulatan. Mamaunas kaunun-kaunun sanglaf a siadauat asa tu mapisiala mas is'uundu a siadauat na mahtuang katan tu paun mapacintamasaz mas imita tu lutbu hai au naniang damus dahpa tu gang tan hai. Landun maza tu dazu. Mais kaunun a maza nipun mas ivutazat pukiman hai aizin a bahlu a kiningkiuan. Mumu sia mas 台北醫學大學 mas 台北科技大學 muskun a naya hai tautuhamisan a sias kiningkiuan hai mahtuin dau makuuni mas adia tu paun 陶瓷 a maibalukan a adia maza sias kauni hang siat mais kanasainan cia mapukim hai mastan dau masial mas habas adia maza ispukima. Mahundu ha siadauat, mahaithaitat, manauazat, malbun tu iskusia alang nitu. Asian tu sias kiningkiuan kai unian hai tastu aja siutan hai katasang akatan kauni. Mais isain sia ai tu painsanan tau pakanahtung hai na mahtuin iskusia siadau. Itu uni mas mumu 國健局 tu sia sinipul sinsailang hang sia hai maza kata sia Taiwan tana bunun a damus tu paun mingkulaza maza ngulus mindahpa hai badadau supahdaingat mais pinmas'anun hai sausain sia 9 tu 9 mungap kamatmuz ais. Maupaca tu nikai masina mas ngulus a siadau nitu mapiasaningsing mas ngulus tan hai mais mismuav hai na kazing kaz umanun a nipun a. 例如說，這個病人他可能比較容易過敏，或者是對於金屬有哪些金屬容易過敏，那他可能就是會比較容易排斥。 Tu pakaya maza mapaius nipun a bununan tu mais maupaca tu pukiman a maza sias ngulus hang sia hai nitu minsial mas habas hai makuuni mas adia kima 鈦金屬 a. Cis'uni kai mas'asiadaw hai mabukbuk asiadaw at nitu mahaithait at maza sinpaiak ima hai maipi kat mudasdas asiadaw. Hai maismaupac atu kunias Pukiiman kai hai maipi ka undas baiking asiadaw, ais kaizing ka kanana ha ngulus. Hai maiska asai mais Pukiiman hai naka masan tu hamisan a sinkusia. Laupakadau mazan dia 台北醫學大學 an mas an dia 台北科技大學 an hai kaunin mas tu paun kunias 陶瓷 tan asiadaw is Pukim. Mastan mas kimci hangsia au mas imita tu ngulus. Mahunduq asiadaw at tuatua tu ka mahaithait asiadaw at nitu maipi mingkulaz hai mahtu iskusia tu malbun tu. 同時要維持它的強度跟韌性呢，這在一般的陶瓷裡面是很困難的，因為我們一般的陶瓷大家都知道丟到地上它可能就碎掉了，可是我們現在這個陶瓷的這個牙根呢，那麼細，你要去折都折不斷了。 Laupakadau isain sia Taiwan tan kai is Pukiman nipunan hai mastan mas paisnasian sia European tan mais tastu painsanan na aiza tu maciun tu mangan maza sia sinkusia. Malanawin mais mahtu katan kanana kauni asiadaw iskusia mais tasa sian tu nipun hangsia naka vau tu mang tu suya maza sinkusia. Hai malanawin hai na sausai na kaisuyan sia 2 tu 1 tu maimaun tu uku asiadaw. Hai sian hai katangus isan sia aja siutan ukaunian masaitan tu nipun hangsia mais isain sia aitu painsanan tan hai na mahtu ispabalif iskusia. Landu na maza tu dazu. Salasa 鸞山部落 isan na sia Taitu 延平鄉 bai. Maza sain cia laupakadau sias Bunaz Busul hai tuatua tu ka masan kalipuah matu manawaz. Hai maza sain cia hai nitu kaupas kaz mapisial mas tus'a tu sinaduan tan, sia puasa duan tan hai tuatua tu manawaz. Hai pakatan tu isain sia Salasa cia hai aiza tu paun 會走路的樹、森林博物館. Hai laupakadau hai siaku tanaya mas antan sain tu minhumis hai aizi na maza tu paun 會走路的石頭 mazi 穿山甲 halum. Hai minsubah sain cia mapatupa naya tu maza antan sain cia kai maza haluman hai nakapisialun saipu ka siadaw hai tuta tu ka masial tantunguan. Kausan ta sia Salasa masivit 鸞山部落. Isain na sain sia Taitu Salasa tu sias asang. Isnganan na nian tu sias mahansiap mapihumis mas halum tan hangsia. Laupakadau mas muatu kapisuuni mas Bunaz Busul tan manawaz a puhan maisaduan. Isain tan hai aiza tu paun kat itu lipus tan tu sias tastu vaivian tu sinaduan hai isain tan amin. 這個地方好不好？ 很棒啊。 規劃你覺得？ 有需要，可以搞得跟金針山一樣，因為現在知道的人太少了，那個幾乎沒有人知道。 Kaunian na sian tu 胡興榮 masa isia mintaulu mabitun vihan tau tu hamisan hai pisuni kai sian mas Bunaz Busul tan na aiza sinuat tu tastu mas'an tu muda. Ai tastu ludun tan mas maubatan tu kalipuah hangsia tuta tu ka ana masang mas kat lapavan tu duhlas tu kainawazan a sinaduan. Atu nau hangsia maza sia Salasa asangan tan ikuan na ludunan hangsia hai siaku tu naitan pinibusun mas nakat tal'ian mas halum tan. Hai laupakadau maza dinamu naitan halum at padaingas an dia 晶片 an hangsia na aizin tu tastu 1 tu vihan 2 mas muatu masial tu singkutakuta siadaw. 現在我們的公董啊，我們都在保護啊。小孩子不吃山上的東西啊，他們都不吃了。小孩子啊？哎呀，小孩子我們去打獵，走下去山，那麼黑黑的肉誰要吃？你到部落那附近就有了。 Isain sia Salasa tu asang tan hai malmananu nian kauni mas tu paun isia asang tu natantunguan kasuyan mastang mas an dia tu paun 森林博物館 an dia 梅花園 an hai nau tu supa ha bunun na mazi maiming na sain tan. Laupakadau isain tan na maza bunun tuza hai kaunin mas tu paun nakat mamadas mudadan kaungadak sia ludun tan tantungu. Tatau kai mas masnanatan tu bunun tu maza katan na takisdada bunun hai mapasikua katan mapihusbu mapihumis mas dibus tan a siadaw at mapasikua katan siakut mas nastu cinais. Landu na maza tu dazu. Itu taulutan a sias itu mailantangu sa hai mangsu ta hai sangkunun sia dia luma ha 故宮博物院. Hai laupakadau mas muatu misupa ha bunun na mas na sais tailiku cia kausain cia tantungu mas hailang kai mas itu mailantangu sa habas sa hai mangsu tan. Katavi na aiza tu 4 tu 1 tu manga sainganak sia tantungu. Hala maza isain cia tu paun itu mailantangus tu sias hai mangsut kat laupakadau hai unapavanin mas taiklas a siadaw at kanasainan sia itu bahlu tu kaiunian a sai at puinunun hangsia hai tuatua tu kat tastu vaiva maza sinaduan. Makua masivit a saitan tu simbung. Bai, itu mailantangus a sian tu sias hai mangsut tu kaiunian tu pana siadaw mas balukan tana siadaw at paunin cia tu sias kat puskunun hai minuni mas kat itu bahlu tu kaiunian i. 那在轉動的時候呢，因為是金屬材質，所以可以跟互相的周圍的環境做一點照應的對稱，這樣子。 Na'aiza tu patusaba maza sias kaiunian minamu mapasavai, hingadaq tadau, sabansiahan tu mapusan vihan tasa aitu painsanan tan, masiat tu kaiunian. 這個特展的時候呢，我們同時又推出我們的文創商品展的展品，那這樣的話就異曲同工。 Sinibainsiah tu sias kaiunian haini tu mantuk tu namasiat tu ispabaliv. Anian tu kaiuni namakua maza ispabaliv, dangian nas iniskina. 這個是一個成本跟一個資金週轉的一個考量。好，那像這種東西的開發成本，因為都是由我們這個合作廠商來負擔。 Mazkaya kauni akuban mais kauni haini tu muatu mas muatu pihuhuna suya siadau at masiat ispabaliv tu kaiunian at mais isainsia lusa tu painsanan ngadaq tana hai namahtu uaizan. At mais nasibainsiah kai nasitan tu kaiunian hai nau tu aiza sinibainsiah hais. 我覺得它很有世界名牌的感覺，你不覺得嗎？我覺得，我超喜歡這個，因為我今天第一次看到食品，愛不釋手。可是我想它的生產，這是一大考量。 Itu mailan tangus tu hai mangsu ta siadau at kabahluan kauni, hai tuatua siadau tu ana masiat mais iniskinan. Maza katan, miliskin katan tu maza itu takisdada sias tu paun palihumisan, na paun cia amin na kauni hai, au namahtu tu paun mapindangkat mas isainsia Taiwan tan tu itu palihumisan tu sias iskauni amin ha. Landun maza tu dada. 部落訊息, maisnasainsia asang tu sias Taihzan. Hai lau bakadau katan na mapatahu katan tu malbun tu kauni masaitan tu kibu, kaunian tu 數位典藏計畫. Hai isainsia lau bakadau hai bazan sia kaiunian hai ispasaduin. Makua sian tu ispasadu, na isa maza saduan. Hai mapakasainun ta sia 數位典藏計畫 tu sia maskadan 主持人, kaunian 戴麗娟. Pakasainun sia mapatumpaklis mapatahu tu makua siadau. 我們這一次展覽的主題呢是數位傳奇100年度的數位內容公開甄選計畫成果展。那時間呢是定在民國102年2月4號到2月24號。那地點呢是在那個中正紀念堂，台北的中正紀念堂3樓的至親廳跟采聿藝廊。大家在現場可以看到他們其中某一些成果的，起碼就有五個以上的計畫是跟原住民有直接相關的。 那譬如第一個有，它有國立台灣博物館原住民文物的典藏數位化計畫，另一個有是那個台灣天主教原住民部落傳教文獻數位典藏計畫，總共有10多冊3000多筆的這樣的數位化檔案資料。在這次參展裡面，也有那個原舞者這個團體展演的影音數位化計畫。然後另外呢，有山海文化雜誌社在過去所曾經，就是它雜誌的內容，它辦過的文學獎，包括音樂還有座談、研討會等多樣的這些活動，它把它的文獻都數位化了。另外還有一個計畫也是很特別，它的名稱是叫做《千千岩紂太郎：台灣原住民建築測繪圖復原》的這個計畫，總共有七組，它所留下來的測繪手稿大概有400多頁，然後照片有1300多張。所以我們非常歡迎對於數位典藏有興趣的聽眾朋友的觀眾朋友都可以來到現場參觀這個展覽。 Islung huang tu muyavat Malanawin hai nasupu hang bahlu saidaun na sipatahu ta. 休息一下。 Maqasidaunin sbunun na madaida di bai, nitu madiklak kaunun, nitu maqabin i kaunun. Paqusil titi a natasatasa tumu a paqusilun a, maqahaida titi a sia tu patinak a tama tangusun masaiv, kinu di na maun, maqauvavazaz a isnavaan tu aivi bai a titi, aivi aki a titi, maupataqaba sia madadaingaz tu masnavaz mi madadaingaz, tu pina bai tu asa tu masia ta mita kuzkuzaun a sanasia bai ta nitu ansais. Ukai mal'u, amau na uvazan mungquma tu misdang kuzakuza. Sia bananana tu ngangaus mungquma kinukinu za binanau'az mapaspas, maqabitu sia pa binanau'az tu iskuzakuza. Tadu sa masihad. Kais, matu manaskal, muhnaqatan na pasadu. Na taunasainin kaisa tu paun Ituputan tu lus'an na mapauvaiva hamisan na kuinian. Hai maza isia Taiwan ta na isinganan na sias mumua tu paun 慈善基金會, mingnasiah kalingku 卓溪鄉 tu paun antan sain cia malhmau a maza sias kuku minggaku a pasnavanan na maza uvaza hai paskan naitan masui a maza 紅包 a. Mat'an nian palanauin hai na adasun na nian tu sias uvaz kau Taihukutan, muskun mas taki Taihukutan tu uvaz, mauva cia mapahainan, makua siadau, kalita masivit. Ai tu painsanan ta na mapauvaivin na maza painsananan hai tu paun maza kaidadazan, pinuniun mas ka 紅包 tu sui isindangaz. Isinganan tu sias minadangaz tu mumu 慈善基金會, maza nitan na kuzakuza ngahtan na bunun hang sia, taskun kai mas itu kalingkuking tu sias kincu tu sias maluspingaz a siadau, husilan na maza uvazan mas suitan. Mais tas tu ngalahtan hai nakatau tu Sabat tu sui ka maza uvazan sinizan hai tua tu ka mananaskal daingaz. 就拿到紅包真的很開心，然後也感謝他們對我們的關心。他拿來給他存起來啊。 Kuku minggaku pasnanavan 卓峰國小, malisbunun ka huzas, maku uni mas islingtan, matu masing mas inaitan tu sinindangaz. Anian tu sias minadangaz tu mumu hai sau ai tu painsanan na aizin tu malan masan hantasa tu hamisan, ingkasain kaisa kulismasutan. Maupatan, malhtau maza inaitan a sinindangaz mas takisdaza tu asang. Ingkatangus, isan kaisa kulismasutan a siadau, aiza maupatan a ispaska. Ungat mais taunasainin sia mapauvaiva maza hamisanan, lus'an kai a maza puta kuinian hai, malampusan a sinindangaz, hai kanasainan sia tu paun mapasain mas suitan. Atu nau hang sia maza uvazan, saivan naitan mas 紅包 tan hang sia. Malan tau, mais taunasainin sia itu uvatan tu islunghuan sia talabal tan hang sia, dasun kau sia Taihukutan, muskun na maza uvazan isuampuk. 原住民的孩子呢，有機會過個溫暖的新年，有一點小小一點壓歲錢，然後請他們到台北來做一些研習營的活動。 會提醒小朋友，今天我們收到愛心人士的這個贊助，以後長大我們有所成就的時候，我們也要像國泰人壽一樣，要資助需要資助的人。 Makazavan tu hamisan tu sias mapapaska hai maza nitan a singkadaidaz hai pingadahun sia ditu 紅包 tan isindangaz. Isia 卓溪鄉 tan ai tu patu Sabat tu buta maza sias uvaza, usizan mas inaitan tu sias 紅包 tu suitan hang siat, mahtu usaduan mas inaitan a kazimaunan dia saduan laubak kadau maza haninguan. Ungat itu uni mas saicak tan tu sias kahuzas tu bunun afe, tuskun mas uvaz tan kahuzas mas nau tu kakazimaunai tan kahuzas tu islinga. Landun maza tu dazu. Laubak kadau hai maza isan sia takisdaza sias asang hai tu paun mastan maskaz madadaingaz uvaza suku du sia asang. Hai maza sia Taitu tan sias kinsihu hai kaunin mas tas tu sain cia hai na aiza tu masan hantasa maza anuas madadaingaz a 日脫 canat, itu uni mas maluspingaz a sias uampuk na 家扶中心 hai malhtau. Hai antan sain cia hang sia hai sias isia 金崙日脫站, hai masa isia masan han ima tu sias hanian hai mapindangkazin amin. Hai tu pamata kinsihuan tu mas mua tu miliskin tu na mapasikua maanus uvaz, saipuk mas isan sia asang tu sias madadaingaz tan, hai tu panian tu. Hal, iskaubin cia maza singkuzakuza kat, niang dau mamahtu miliskin tu mais malanauin hai na, kahanin miliskin tu na papasikung kai maza madadaingaz mas uvaz, mapisiat mantu ka maza sinanu saipuk. Bai, culi, papia isia asang a maza madadaingazan muampuk sia paanuan tan a siadau taskun maupacia lungi. Maupacia sia mapakanaskal, laubak kadau isan sia Taitu kingtan hai na aizin tu malan masan hantasa maza sias anuas madaingaz mas, aizin tu malan tau maza tu paun itu maluspingaz tu uampukan. Maza madadaingazan, mahtu isain tan a siadau, aiza mahtu kahalingan a siadau hai, maka mas valavala siadau. Isia tas tu buan masan han ima tu hanian isan sia 金崙 tan mapindangkaz mas kiukai tu tinsikiu tan hang sia hai kaskun kauni mas anuas madaingaz tan 日脫站。 這個我們這個區塊哈，這個單親跟隔代教養相當嚴重啊，所以老人家可能就除了照顧他們自己身體，可能要照顧他們的vuvu們啊，小朋友，就是他的小孩、孫子們，就把這些老人家集合在我們的關懷站裡面，大家互通訊息哦，聯絡感情。 Isan kaisa takisdaza tu asang hai mastan maskaz kaupis madadaingaz. Hai maza anuas madaingaz taan mas itu malusbingaz taan tu sias 'uanpukan an hai asin tu saindan maza pihusbun. Ngadah tadau, maza madadaingazan, maza uvazan hai saindan maza napisialun maanu saipuk. 也是很期待哈，在未來，在我們的中央主管單位能不能說多編列一些預算哈，然後配合各縣市各部落的需求，可以做一些需求盤點哦，看能不能把這個老人之間關懷站能夠到更偏遠的一些部落，能夠接受一個服務。 Isan kaisa takisdada tu asang maanu mas madadaingaz taan, uvaz taan hai laubakadau, kaunin mas tupaun itu madaingazan tu sias anuan, itu malusbingaz tu sias 'uanpukan tu mutan. Kamais itu kinsihu taan tu sias sinsailang hang sia hai, ana masdang mas niang mantuk tu masial. Dan dulu maza tu dadu. Saiduas nahtucin 部落看天下, kauhisa ta, kausan ta sia 法國 kulansu. Maza sain ca Bunun hang sia hai, mazima mamus ari kunan tu 法國麵包, amis ini ca tu halinga tu paun tu pakuihti. Hai sain ca hang sia hai, isia Pali ca kauni masaitan tu sias pang. Hai malbuntuin hai laubakadau tu paun kahuhuhuin na sias sinimulas paililumah ca hang siat ka masan tasatasa cintunghad. Hai ana kaumanin na mahtu kauni sai ca tu pang tu kakaunun hai maza nau tu tu paun matakisain sia Pali ca maza madadaingaz hai tuva tu sahlazangais. Saitan laubakadau taini uni mas kauni mas minpautan. Na aizin tu masipatun vihan tau tu hamisan, kaupahanian kauni mas kazimaus takisia Pali taan tu Bunun, mamaus andia maza pangan i. Kasian tu sias kaunias pang hang sia hai naislunghuin. Atu nau hang sia i maza taini uni slumah taan hai napusuhun na sias paini lumah taan hang sia mais tas tu painsanan dau maza sias sinimul hai nasausain sia Taiwan taan tu sui tu sias mabitun tu mang tu sui. Would like to have seen someone take over the bakery, but I know it will close, it will die. It's an end, a sad end. Papia amin na sias masihabas isain taan kaunis pabalivan taan hai cis uni kai mas kauhuhudaingaz in laubakadau paini unis lumah taan at panlunghu. Sin mas sias kakaun a 壽司 mas 三明治 taan hang sia hai maza sain taan a Bunun hai tu radau tu kad ana masdang mas kaumanin na sias itu hulansu taan a iskakaun. Everything becomes impersonal when you can get your baguette anywhere. You don't even chat to the shopkeeper anymore. I suppose that's tomorrow's world, with the human aspect disappearing. It's too bad. Maza taan a azan hai asian tu kaunias pang hang sia laubakadau nasin mas pabalivas kamasia taini uni saitan. Hai pun manumun vihan pitu tu tamahudas mas maunau tu kad makuangasangais. I feel sorry for the people who live in the neighbourhood. The absence of local facilities will make the area dead. It's like in a village when there's no bakery and no school. Samu hang sia isain sia hulansu taan amin hai nitu masia lakinkudkudan kaisuyan at asian tu sias masayu kaunis pang taan amin hai tu paun namusuhisin kausain ananakan tu asang. Maupatan tu sias masial kaunun tu sias pang hang sia hai ana masdang mas isukuin sia Pali taan. Lan dulu maza tu dadu. Aikusnadan mas Olimpik mapasavai cisdadan tu kuka 希臘 ai. Maza antan sain ca Bunun laubakadau hai supadaingaz in ka isukas kudkudaun. Wat namikua kaunun, kadingkas sia kaunan husilan, masdang mas isia haningun laubakadau maza saduan taan kad masladailaz. Hai malalakai maza ina ca maza sihu tu maskad, sima, dangianang, mahtuang hai, kingkinga, minangaza, makua sia dau, kausan ta sia 希臘, sivit. Asian hai pun macun vihan 5 tu sias hamisan kaunian 安傑羅. Aiza tu patas taan a uvaz hai mayan taan a kukan masa tu paun hang lasin hang sia, nakad nin mitmang a maupa ca sin indangaz hai ais kad tas tu painsanan ukan na sias kudkudaun, tas tu lumahan na sia dau, kadingkas sia kaunan. Ungat maza tasan hai pun macun vihan 1 tu hamisan, mai uni mas kumuin kaunian Konstantina. Imas taan a uvaz hai masa kad umanun ingkai masihu taan a kudkudaun hai istan a mabananad amin ukanis kudkudaun kadingkas ina sain sia maitas'an a sia dau nau tu kasia kaunanin amin ai. Είμαι σε πολύ άθλια κατάσταση και δεν μπορώ να επιβιώσω. Τα παιδιά μου θέλουν γάλα, δεν έχω να τους προσφέρω κάτι, θέλω να βρω δουλειά και δεν μπορώ να βρω. Isan na sain sia kuka 希臘 panadas hatu tu sias asang pahat lasi, maslnai taan hai masltau tu madaing tu asang asian, masasupang hatu kausasain taan tu dip. Hai maupin ca tu kat minghang lasanian hai nau tu kanin masala kudkudaun. Hai maza sihuan hai tainsun kai tu mais dangian kasutamasa, aiza sua maza muda hai masaiva mas kakaunun. Κάνω έκκληση σε όποιον μας ακούει να βοηθήσει την Τράπεζα Τροφίμων, όχι με χρηματική βοήθεια, αλλά με βοήθεια σε είδος, για να μπορέσουμε να καλύψουμε. Antan saintan kaya maza sidas kakaunan an hai iduni masihu mas kiu kaya maza kaiuni saitan. Muat maza suya singku sia hai kaz sia mas kaz milangalangat amin tu sias ka maikingkingtan. Lusa tu painsanan tanangaus tas tu saintan hai na aiza tu patusav tu mapusan vihan ima maza tas tu lumahan a na sia kaunan hai laubakada bazadau minsupah sausain sia tas tu mas'an tu muda tu sias tas tu lumahan. Aizang tu tau tu saba tu maimaun a tas tu lumahan a mapapatas tu inangazav amin hai laubakadau is asa talang ai. Ais, laubakadau isan sia silatan kai makadidi tu minsupah a maza hanglas a maza bunun. Iskaup a maza iskakaun hang sia nau tu ka asa tu kasaivan. Saintan aizin amin a tu paun kaz masasaiv mas iu tu kakaunun a sia da mais maupaca tu makazavin a tus'an hai ulus tu ka na is indangaz hai makadidi tu minsupah. Landun maza tu dazu. Pangkanahtung a maza mita sinpatahutan hai tazakatan mas sintusaus madisbunun masai iningadahan ang sia limpan, limpan ceke. Sakina langdun ismahasan, tangkasai standa, namulung tama pasadu, uninang su. 想再次重溫衛冕者獲勝時激動落淚的榮耀時刻嗎？想經歷節目中高手過招、緊張萬分的精彩對決嗎？部落新舞台特別企劃製作9集精選集，有感動的、難過的、逗趣的、歡笑的精彩畫面一一重現，敬請鎖定每週日晚間7點半到9點半的部落新舞台精選特輯。 有一些故事你還沒看見，有一種聲音你未曾聽見。原視16頻道將推出原住民紀錄片系列。原視邀請您與我們一起觀察不同的生活現場，尋找原住民影像生命力。Mureleka, awata mureleka, kana marefurafuray. Ali kapamameli, kaisemangarata, kamakawa, harem. Mulepunata, mukasayata, kayata katadiksaw, kana kinailingiling, kamakawang harem, kamakawang harem. 古如眾樂樂，2013台北國際書展，1月30到2月4號，世貿中心一館、二館、三館。 Mona, patase takingan sangkalaya ka daqailas su. Mukela tu lumengelung di. Maniqan beaq su. Mukela su lumengelung di ma. Niqan beaq su mesa patis sangkalaya mi. Huyu dapin ludan cibeyo, tumudun seedaq ta saya. Mita su malu ba haku utuk. Kunilisin a kahukfan kuninian, kuminian numira haun, mkihatiay tu wina tuama numira a misataipa. Maya cinina atu cipanay haw i, malacecayay ku tayal nangra, malacecayay ku pitilid nangra, matiya u malikakaay cangra. Cangra haw i itiniay i tokay a masasifana' cangra. Nauhani, u terus nu mis'amisay cangra. 我們的主基督，願主與你們同在。 Tahira haw i pahanhanan cangra haw i, ciriko' tu cangra tu yanu mis'amisay a liko' haw i, malacecay ku pisalama nangra.